Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Malapayon ko sa bangla. Baka namin Hala, si Lola, nagayuhom-yuhom gido? Miloy. Ba, si Lolo Miloy nga na-imagine niya? Lola? Oy, katagan. Ano dahil? Do ka malipayon gid si imo ah. Siyempre, kaya lapit na lang ang Pasko. Wow. Wow. Ote, anong plano naton sa Christmas la? May plano kang Paskuhan ako? Wah. At oo, may Pasko ako din sa imo. Tuod. Oo. Sige lang bala. Kayo malipay kagad na. Pero mas malipay giguro, Lola, kung makakita-anay kami ni Daniel sa Christmas. Oo, Lola. Kag matabo lang ina kung updan mo ako. Ha? Katrin? Pasensya. Kay balo ako nga makapahalipay na sa imo, pero amo man ng panahon nga may date kami ni Miloy. Ano? Apo, langga, pasensya kagad ha. Amo lang man yung panahon nga malipay si Lola mo Hala. Okay lang ina, Lola. Wala sang kaso May iban pa man niya pamaagi, agad niya makakita-anay kami. Oo, ngagaw ka mo kay batay ko. Mapuli di ko nang maginkanan mo. Amo gani, Lola. Sige mangita na lang ako sang paagi. Sige Ay, wala na ako sang mahimo. Kundi, nga manghayog gid sang bulig kay Enrique. Pasugta nila ako nga magwa tungod si Enrique ang upod ko. Inday nga matahom. Nabihag mo gid ang akon tagipusoon. Oy, mas kubado. Nagakuro kanta ka dihaw. Ano abiluloy yung kay ginakanta-kanta ko na lang kasubo ko. Oy, nga man haw. Tungod si Rose gihapon ang ginapaminsar ko. Bow. Dumasubo gining Disyembre ko lo. Ano ang Pasko para sa akon man? Base may Pasko ka dalo. Gay tadabi. Mas kubado. Ang Pasko, panahon siyang pagpinatawaray. Panahon siyang pag-ayuhay. Panahon sa pagtililipon siyang pamilya. Panahon siyang pagkinaon. Ana, gusto ko na. Kaglabaw sa tanan, kung nga nagasilibrar kita sang Christmas, tungod sa pagkatawo sang aton Ginoo. Amo na dang pinakaimportante lo. Ati, amo gina siyang dapat. Kay kisa nagakalipat kita. Ngay ni galing pagsaulog naton sang Pasko, pagkatawo sang aton manunubos. Oo mano, kayang iban gani da, imbis nga sa ulugo ng Pasko, inom yung ginahimo nila. Kay dira nila gina sa ulog ang Pasko sa pag-inom mas kubado. Ahay, ti, lo, anong mayo kong himuon man? Nga ato,
Wala gid ang babae nga nagakagusto sa ako na. Pangita na lang da bala iban. Ay, do hindi gani magpatol si Rose sa ako, mangita pagid ko iban. Ba, Tani sa sininya Pasko, ako makanubya. abaw, hindi ka magkabalaka, Mas Kubado. Nagapati, kuya. Nga makakita kagid siyang para sa imo. Ha? Paano ka na nakasiguro, Loylyong? Kahit hindi man niya tanan nga babae, gwapo nga napangita. Ba? Ang buot mo silingon, Loylyong. Laway ko? Ha? Aras, espiyo daw. O kaya? Hindi. Kundi nga may mga babae man niya, kag lalaki ha, nga ang ginapangita nila sa ila mga partner, inang matuod-tuod nga nagapalangga sa ila. Kag matuod-tuod nga makahatag sa ila sang paghigugma. Inang mayo balabatasan, haw. Wow! Ha! Tani makakita man ko sa amo sinalo, no? Ah, kabay pa. Baw, kagina pang lagaw nato, no? Ama matod, Rose. Oh, lantawab lang palibot, oh. Kay jutay na lang tao. Amo gani. Pero kagina na nataran mo, doon nagbalik na tatanan sa normal, no? Doon kadamo na sang tao, bisan diin lang. Oo kay malaan mo. Damo na bisang fully vaccinated. Amo gani. Amo na kinahanglan. Mapabaksin gid kita. Ikaw ya, Rosaw. Wala ka pa nakapabaksin? Manog pa baksin pa lang. Ate ako mabaksin si mo, ah. Joke lang. Sa pagkamatod, nakapabaksin ako, ya. Awa. Pero Roy, pwede idulong mo ko sa balay. Kado, gabi na eh. Ay, galing Rose. Kalayo pa sang balay nyo. Di kinanglan tagid magsakay. Wala gi ko di bala kwarta. Ay, tuod. Oo. Ay, wala ka gidagali kwarta. Oo, bala. Kanugon. Ako lang tutani isa sa balay, pro. Ha? Ay, hala. May sin pagali ko di ho. Ay, hala. May tricycle, oh. Uy, hala. Si Mas Kubado maning driver. Masakay ka mo? Idulong ko ka mo. Ha? Ito, karoy. Aroy. Ikaw bala si Roy. Ayo, gali, lipat ko ba? Sorry. Mas Kubado, tuod ka. Oo, sakay na ka mo di Ate, okay saka na ga. Ate, okay sige, pandara ng tricycle mo. Oo. Ay, do may bikaw? Napuling ko be. Oy, janay pa. Sino ginapangita mo katya? Ara si Daniel. Aris tupad ko. Ha? Diin? Ay, hinay lang, oy. Nadasmaan mo lambang ko, oh. Anong kinahanglan mo tani day katya? Baw, do ka sweet how? Mauyat ko bisa kamot ya. Ay, may istorya ka lang yun, mauyat ka sa kamot? Kaya para mabalaan ko kung siya ginatuod. Ate, ari. Hala. Doon naglain ang kamot mo, Daniel, haw? Ha? Duway ka pa man kauyat sa kamot ko? Ako na kamot day. Gali Agay, gikusi mo kamot ko. Kasalawayon si Imo mong. Mapaupod ko tani si Imo, Daniel. Ha? Sa diin kita makadto? Sa puso mo.
Allah, daw may mabubuong love team dihaw. Ha? Oo, wala na ya. Joke ko laman to ya. Mapopod ko tani kay Daniel kay mapaload ako. Mapaload ka? Gapang load ko di. Ha? Hindi ko Dito lang ko sa guwa mo pa load ya. Mapopod lang ko kay Daniel. Ate, sige Katya. Updan ko ikaw. Sige. Mauyat lang ko sa kamot mo ha. Ha? Sige. No problem. Oy, may-ari ko di gani load, oy. Diri talaga mo sa akon palod. Hindi gani ko. Pilay palod mo, haw. 1,000.